Russia Labour President Vladimir Putin Athuba Matamda India da laklagani haina agency dagi fangba paw amana khangalakle paw asina makha taraduna hai Russia gi foreign minister na phongdokibagi matung inna President Putin India da sanaba khongsat kidamakta sem saba haure haina phongdokiba wafam adugi matung inna paw se singda phongnarakibani Russia gi President Putin India da lakadoriba se Prime Minister Narendra Modi na mahak lagnabagi invitation tawbadagi ni hairi President Putin India da karamba numita lakadagi haibadudi sabsana phongdorpa leitre nong sub lebak singa Russia lebaka yengthinaba nongmagi hengalakpana maram oiraga Russia na India ga afaba mari thamnaba honarapada President Putin na India da laktuna lebak anigi oiba afaba mari thamnaba honaba se tangai fadaba ma oiri hainasu paw sina makatari External Affairs Minister S. Jaishankar amadi UNSG Myanmar Special Envoy Julie Bishop ka New Delhi da unaduna wari sanakre wari sanabadda Indo-Myanmar ngamkhai paringda thokliba tangdu laitadabagi fibam Transnational Crime Economic Support Refugee amadi Myanmar da hojik oriba political gi tangdu laitadaba fibam masigi matangda wari sanaduna kumna khana nainakibaga loinana leibak ani gi marakta economic support amadi leibak ani asida thengnariba political scenario gi matangda su wari sanaki hairi Saina leibakna Brahmaputra Turel ga mari lainana paikalakpa thabak thorom khudingmak kupna yengsili amadi Bharat ki interest soktanaba section thaurang kaya amasu lokali haina External Affairs gi Ministry of State Kriti Vardhan Singh na Parliament phongdokre mahakna makata na phongdokibada Bharat lengakna Saina ga toina wari sanaduna leibak anigi marakta resource yenariba transborder trail singi matangda ungkhatnabaki thodok thoktanaba honari masida sunatana Brahmaputra Turel asida tangjaduna hingliba miyoi kaya gi punsibo Saina na lokalagliba hydropower project amadi atopa thabak thoram sing sokhandanaba thaurang lokhatli hydropower project asina maram oiraga turel asigi downstream da leiriba mafam singda miyamgi ising watpagi khudong sadaba mayok nadanabasu thaurang lokhatkani hairi Saina na lokalakpa project singi matangdasu transparent oiduna yumthangnariba India da project sing asigi matangda tanaduna amagisu fanaba soidana honarakani haibagi thajaba lei hainasu mahakna makatana phongdukki Sahi ani faraklaba Manipur da thokliba kanglup ki irang ngasi fawa Loisinba ngamdana leiriba se tasengna nungnangba ma poi haina Congress Party ki luchingba Rahul Gandhi na mahaki social media X ta thagalakba post amana khangalakle post asina makha taraduna hai Manipur gi tongan ba community singi Congress luchingba sing parliament ta unaduna Manipur gi issue gi matangda wari sanakre Manipur da president rule thamjin ki baga loinana Bharat ki prime minister Narendra Modi ngasi fawa Manipur da satana leiri Manipur miyamna state asida tangdu laitaba ingtapa amadi mahusagi punsida hanjilaknaba khaurangna ngaiduna leiri haina phongdok ki baga loinana Manipur da tholiba issue asi athuba matamda Loisinba haibasi national priority ni hainasu mahakta makata na phongdokki Manipur Legislative Assembly suspended animation thamlaga state asida president rule PR thamjin kibado matam sana thamkibani haina Union Home Minister Amit Shah na phongdokre wafam masingrang pangthokiba Times Now Summit lising aninga kungamanga ge thauram da saruk yaba lakpada Union Home Minister na phongdokibani Union Home Minister na makata na phongdokibada hanaga yengnaruba matamda Manipur gi fibam ase tapna fagalakle masigi maram ase lengak na maitai amadi kuki furup ani gi marakta tungkoina sanaba yaba ingtapa puraknaba wari sanabanani irang na maram oiraga Manipur da oikiba fibam adu yengdoragade haujek adugi matik fibam fagalakle maitai amadi kuki furup ani gi mioi sing tongan ba mifam pangthoktuna wari sanabasu haukre haujek ka hena thoina waningai oidre haina Union Home Minister Amit Shah na makata na phongdokre Lok Sabha da Immigration and Foreign Bill lising aninga kungamanga khanarab matungda bill asi pass tawkre
Bill asi Union Home Minister Amit Shah na numit kharanigi mamangda puthoraki adubu bill asigi matangda makhatana discussion satharaba matungda Lok Sabha da bill asi pass tawkibani Union Home Minister Amit Shah na phongdokibada lam koiba ama oina natraga mahai masing tamba healthcare amadi lalolitik na singbagidamakta laibak asida langningbba miyoi singdi taramna oi adubu laibak asida laglaga miyamda kihan khanganba pokhanba miyoi singi mathakdadi akanba thabak laukhatkani amadi aranba miyengda laibak asida laknaba honaba singi mathakta athingba pigani maram asina laibak asi dharma salama natte haina phongdokki Lok Sabha da pass tawkiba Immigrant and Foreign Bill senba 2019 asida laibak asida leiba mitopumna makki up to date oiba information sing khomjinba ngamhanbagi thabak su yauri yumlon nariba laibak Myanmar amadi Bangladesh tagi illegal sing sangsilaktuna laibak asida makoi masagi oiba kanaba sing hena fangnaba honarakle haiki makoi gi fiba masina laibak asibu kangkong sainaba honaraklabadi makoi gi mathakta akanba action laukhatkani bill asi lagliba senba 2024 fawgi manungda laibak asigi security gi fibamda hena mapangal kalhanbaga loinana malem gi laibak singi manungda khwaidagi sakhotpa laibak amasu oiba ngamlagani haiki Manipur da mapung fana NRC sana drifauba amadi census da yauriba aranba sing asi sumtok drifauba Manipur da delimitation tawba yaroi haina maikai kayadagi yaning daba phongdok naringai serak asida delimitation exercise pangthok naba delimitation commission na semdok laba senba lisinganiga ma census da base tawduna delimitation act lisinganiga anigi matung inna draft working table ama semkre hairi delimitation exercise pangthok naba commission na semdok laba senba lisinganiga amagi census da base tawduna pangthokani haina tawriba delimitation asi Congress party na support tawde masida BJP na karigi tumina laisilibno haina Congress party na famkiba press conference ta wahang hanglakle Congress party gi leader Okram Ibobi na phongdokibada Manipur gi district kharada mi masingi sang asi sad saniga kun wangba yauri haina phongdokhi delimitation na khwaidagi hena sokhangani haina panariba state asi Manipur ni Karigumba delimitation exercise asi torokpa tarabadi Manipur gi chingi district ta scheduled tribe assembly constituency asi seat ahum hengalakani aduga Tampaki district tagi seat ahum hantaki gani ningsingba yabadi Okram Ibobina chief minister oiringai matamda haibadi senba 2005 gi September gi tang 18 da cabinet meeting ama famduna matam adugi central government amadi delimitation commission da hauzik lairiba assembly constitution structure se adumak lainaba haikiba laikre karigumba senba 2005 gi census da base tawraka delimitation tawba tarabadi sing amadi tampaki marakta khaibung tanaduna khana sainaba tholakpa yabagi oithokpa leigani haina observation piduna lakhibani hairi Thadau community ki distinct oiba identity mayek sengna takpa warolama parliament thambinaba Thadau inpi Manipurna Union Home Minister Amit Shah da aiba serolama pisinduna taksin kre hariba serola si thasi ki tang 15 da Thadau inpi Manipur gi president James Thadau na khoyek piduna pisin kibani serola da Manipur da maitai pangal amadi scheduled tribe list yawba Yelhomi tribe 18 punna khundami nariba mafam amani tribe sing asigi manungda Thadau tribe na khwaidagi masing yamba tribe kangbo mani Thadau na matam pumbada identity bu sakona duna lakle maram masina Thadau gi asingwa masak pu lan uhanaba honarakpada Thadau tribe pu ikai khumnada bani haina logani Thadau asi zo mizo family gi manung salli hairagaso Thadau gi asingba masak manghanaba honarakpada yaba ngamloi loinana aranba mongda Thadau bu kukini paukthokpa yaba ngamloi New Delhi da mi pang thoktuna Maitai Alliance amadi Thadau inpiga wakal taminaba laikre adubu Maitai amadi kuki ani gi marakta wari sanaba oina uhanbadi aranba oigani maram asina lanai mioi sing media organization amadi lainga ki thaupuba singnasu Thadau bu Thadau oina mayek sing refer tabiyo hainasu serol adu da palle
Handak Ministry of Home Affairs MIC gi mihut kangbo ama Chorachandpur da laktuna Manipur da thokliba irang asiga mari lainana Kukizo Council yauna CSO Singapore faminaduna wari sanaki baduda Maitai amadi Kuki furup anigi marakta khut thokna danaba agreement ama sign tawnaba darkar oi haina phongdok lubagi damak Maitai da sangjanaba honaba amagum maral sirakle haina Kukizo Council gi chairman Henlian Thangle na pendaba phongdorakre Wafam asi Indian Express da chairman asina phongdokibani mahakna makata na phongdokibada maikai ani gi marakta matam ama hekta da khut thoknaba yabagi fibam leibana maram moiraga agreement sign tawnabagi wafam asi mahakna hawdokibani masi maitai da surrender tawnaba amadi maitai da peace pact tawnaba hawdokiba wafam nate buffer zone boi kai khumnabaga loinana nakal ani gi marakta khut thoknaba leblaga wari sanabagi ahanba khongthang ama oihanningbagi wakalonda agreement sign tawnabagi wafam asi mahakna mifam aduda hawdokibani adabu laibak thibadi Kukizo gi interest yon thoklaga maitai ga yasinanaba puraknaba honare haina mahaki matakta maral kya siragliba sida pendaba phongdorokli New Delhi amadi Tamil Nadu da leba Flipkart amadi Amazon warehouse kharada Bureau of India Standard Base na race sathaba matamda saurang na lupa lakh humputara rom oigadaba sasinaba amadi ISI mark thadaba geyser food mixture sportswear amadi atopa electronics ki item kaya ama fakat khre haina Times of India na report torakre report asina makha tarduna hai National Standard Body of India gi Delhi gi branch ki Bureau of India Standard Base na Delhi da leba Mohan Cooperative Industrial Area da leba Amazon warehouse da pung taraga manga gi matakta race satakiba da toan ba item listing ahum ga samnga rom fagat ki hairi hariba item sing ado ISI mark thadaba madi sasinaba ISI level napa polam sing ngaktani hairi nakalamorom da Delhi gi Trinagar da leba Flipkart ki subsidiary amasu oriba Instacart Service Private Limited tasu Bureau of Indian Standard Business Race sataba matamda manufacture date yaudaba madi ISI mark yaudaba sports ki khongu kaya thadoknaba sem satuna leiramki race sataba da sarangna lupa lakh taruk rom oigadaba khongu pier samnga ga marfu tara rom fagat ki haina pawsina makatari